naimbag nga bigat yu amin, ayaten nga gagayem kay kakabsat. Tiyempo namanen, nga intay kadanggay ni Apo Isos, iti dayti nga agsapa babaen, iti dayti nga programa ni Apo Diyos ti tangatang biag ken Kristo. Awisik manen, ti panakipasityo, ayaten nga kakabsat. Tapno iti maminsan manen, intay manin sarabwen. Dagitin sagana ni Apo Diyos kadatayo, nga bendisyon, iti datingal daw, ket kas subad, dagita nga bendisyon kakapsat, nga ipaay tayo, iso di panangidaydayaw tayo kini Apo Diyos, King Kuana, iti dating agsapa, babaen iti dating nga programa ni Apo Diyos itangatang, biag ken Kristo. Ngem kas gagangay kakapsat, intay pa'y kantaan, dahil timsong tayo, biag ken Kristo, babaen ti panangkanta dagiti women's ministry tayo, isoda nga da ita, nga agsapa kada tayo ayaten nga gagapsa. Awisa kon, dagitoy nga women's ministry tayo, kakantain dan, ditimsong tayo, babaen iti dito nga programa ni Apo Diyos, biag ken Kristo. Of life. Amami, tiday ito nga gundaway, dadayawan da kay talangit, nabayan nga ayan mo, kastamit dito nga daga. Amami, itiday ito nga gundaway, pagyamanan da kati kinaimbag mo kada kami, adaan kami itibiyag, ken, tatta kat mausar, tapno ti kasta idaydayang may itinagan mo. Itiday ito nga gundaway, amami, pagyamanan mi mat, iti kinaayat mo kada kami, nga adaan kami ti gundaway nga masidag iti trono ti grasyam iti daytoy nga agsapa tapno ti kasta amami umay kami dumawat ken ka di panakapakawan dagiti basbasol mi anyaman iti kinarugit mi anyaman daytoy nga basol nga dakada kami sapay kuma pakawanen na kami tapno ti kasta amami ada kami iti kinaworthy nga umawat dagiti banbanag nga mensahe iti kankanta kastamot amami tapno ti kasta madalusan kami itanyaman nga rugit nga da kada kami ama sapay kuma ta bendisyonam dayto nga programa iti mararamat iti master control kastamot amami iti pastor ngayon baon mo tapno ti kasta dayto nga programa ket mapaadda kastamot amami kadagiti kakadwami nga umay tapno ti kasta pagserbida
iti bagida kas daton nga si bibiyag iti daytoy nga aldaw. Ket ama sapay ko ma, ta sika iti may tanok kas tamet amami iti dagiti agdengeg suda ket mabendisyonan da iti daytoy nga programa iti tangatang kas tamet iti YouTube ken Facebook. Ama awan ti mabalbalinan mi no dilangi kumit mi kada ken ka iti bagbagimi tawan ti posible no sika iti makiadda kada kami king Kristo nga pumi dawatin mi amin dagitoy. Amen. Amen. Thank you. Agyaman tayo iti dayjay nga napintas nga panangikantada iti daytoy timsong tayo timsong ni Apo Dios timsong daytoy nga programa tayo kagabsat biag ken Kristo. Ket kas gagangay kakabsat no ti Monday mensahe ti kankanta kakabsat. Ket ti Miyerkules sermon ket ti Biyernes Bible study kakabsat. Entayon ti sumarono nga mangipaay ti kanta awan sa bali no saan nga ti ayten tayo nga ubing nga niniko ayaten kakabsat. Palakpakan tayo maniniko. Jesus nasarakan na linuktan na to'y mata kawarkot winarwaran na inted na waya-waya anyan nga naindaklan ngaya natay jay krusket insalakan na ijay tun langit ken dito'y daga daydayawek na gana ikantak di mamingga naindaklan nga ayat na no panunute kayat na jak matukot parabor na di man nagbasula parswa nagbaling nga gayem na anyan nga naindaklan nga aya natay jay krusket insalakan na ijay tun langit ken dito'y daga daydayawek na gana ikantak di mamingga naindaklan nga ayat na amin bitud ken munit ko pinunas ni Jesus ko inakman ipaduyak napudno lang ayat anyan nga naindaklan ngayat natay jay krusket insalakan na
much, Nico? Medyo baro ni Nico ni. Baro ni Nico ni. Agyaman tayo ti dayjing akan tagakabsat isong empay ni Nico. Ipasimudag na kada tayo nga naindaklan unay ti ayat ni Apo Dios. Ayatin nga kakabsat. Ket intayon iti daytoy yang people tayo nga mangted ti kanta iso ni Nuba. Nuba tanong ayatin mi nga po. Nuba tanong. The pleasures I have tasted that you were never in. And I confess that though your love is in me, it doesn't always win me when competing in my sin. To fall in love with Jesus, I bow down on my knees and I repent. I've accepted the commandments I've rejected to pursue my selfish end. And I confess I need you to revive me, put selfishness behind me, and take up my cross again. And I repent, making no excuses. I repent. No one else to blame.
very much ijay nga kanta ni Nova. Nyati ko na diay. I repent. Timsong ti managbasol. Kakabsat dijay. Kaya't nan ti agbabawi and I return. Kuna na. To fall in love with Jesus. Nyabay? I bow down on my knees. Agparinto ba? And I repent. Nagpintas nga kanta data. Kakapsat niya, timsong ti managbasol. Intayon ti kanta, ti maysa nga kumakanta tayo, no? Maysa nga kapsat tayo dito, yung anak, iso ni Mary Bless. I woke up this morning with tears in my eyes. How can I live with these feelings inside? And on my knees, you help me to see that your love reaches even me. Lord, why do you love me still when I go against your will? I struggle with every day, but Lord, please show me the way. Help me to be more like you in everything that I do. Help me to love you more each day. Come into my heart and stay. I look at this world, what a message to see. What I have, do I have everywhere there it seems. And on my knees, you help me to see that your love reaches even me. Lord, why do you love me still when I go against your will? I struggle with every day, but Lord, please show me the way. Help me to be more like you in everything that I do. Help me to love you more each day. Come into my heart and stay. Help me more like you and stay. Come into my heart and stay. Nagimbag ti kinantamon, anak ko. Nya? Kaya't ko nga ipakam mo kakabsat, no apay nga awan ti programa tayo ti Friday, gapo ta may sa kadagiti kumakanta tayo kakabsat, nga women's ministry from Daligan Church, ket Pimusay, kakabsat. Insublinan ti angis ti biag na kiniapo Diyos, ket
Agladingit, dahito'y programa ni Apo Diyos, biyag ken Kristo, kadagiti kagabsat tayo, nga mapasamak ti kasjay, kadagiti panagbiag da kagabsat, no pa'y kastalag lagipin tayo, nga dahito'y nga biyag ket temporary laeng. Agyaman tayo kini Apo Diyos, tatin karina, kadagiti agmatalag, kinkwana, kabayatan, nga dada nga sibibiyag, ket into no ma, iti may kadwa, ket pagungaran nanto ida, nga itaeng din sa gana nga pagtaengan, nga wanto ni patay. Iso ni Sister Anos Tejay. Iso nga, ayatin nga karabsat, nga agladladingit, iti pupusay, tayatin tayo nga kabsat, condolence kada kayo kakabsat kuhan, ket palubos ti Apo, umay kamintumet, makiandingay, mangipaay, iti programa, iti grupo, da iti biyag ken Kristo kakabsat, kas pasit me, iti panakipagladingit mi kada kayo. Intayon, kakabsat ko, iti may katlo, ay, so marunong nga kanta, dagiti three sisters, isoda nga kabalay mi diti balay,
Let it be, dear Lord, let it be. Let it be, dear Lord, let it be. Amen. Mayat. Apay nga mayat kakabsat. Eke no awan ti kantada aket awan allowance dagita. Promise ni mama da nga no agkantada tuloy ang allowance nila. Eso kung kunak programa ni daddy yo, ni mami yo, programa dagiti kakabsat, at dakay pa'y ti balay, at alang umato, ti kuhain nyo, tapno may kay agkanta. Agad, awan allowance da. Nya, kakabsat, nya magimbag, nagimbag ni Apo Diyos, tayo sa ti paa, pakayaywan ni Apo Diyos kada kayong agtutubo. Amoyo, kaya't kung ipadamag kada kayo, nga dagitan tuman, mangmangagyo dita, amoyo da presidente tayo ti Mountain Province Mission. Imay na kinitkita da ito recording room tayo, kat sinalsaludsud na, no kasano, inumano, tibayad na dati niya tinaga na dadan. Karpit tayo kagabsat, taplano damit, agaramit ti kastoy. So nga nagasat tayo, kagabsat, oray no kasano laeng, ti kinarigat tayo, self-supporting kagabsat, ti kasasad tayo ngamin eh. Ngam niya po Diyos iti mulong, tapno mapaadda da ito'y, nga recording room tayo, Sister Tilma, manang suling, nga pakaaramatan tayo, nga tumulong, iti trabaho ni Apo Diyos. Kas may sa, nga mangipadpaduyak-yak, ti kinaimbag ni Apo Diyos, babaan, iti panagkankan tayo kakabsat. So nga di kay mamuma, kakabsat kuwen. Mapantayon, iti kanta dagiti Francisca and Company Grove. Francisca and Company.
nagimbag nga kinantadan, nagimbag kung kamtan mo, kunana, manang mundo, kanyang yaman. Kunana, uray maalam, tikinabak ng dito'y lubong, no di mo, di kanto may kari, di langit, kagabsat, awang mamain na. Ayatin nga kagabsat. Iso nga, nayon, ti panagsirbi, tay kiniapo Diyos kagabsat, iso daydoy. No nabaknang tayo, itisani ko nabaknang tayo met, ti panagsirbi, kiniapo Diyos kagabsat, iso day ta ti masasaw nga excellent. Ngam no nabaknang ka ti kayamanan, sani kwa ti dayto nga lobong ket pobre ka ti panagsirbim kini Apo Dios. Manang suling, awan ti mamay na. Iso nga ayatin nga kagabsat, nga iminutek-tekan tayo dahi kanta dagitoy nga women's ministry, ipanguluan ni Sister Francisca, madaydayaw ni Apo Dios, agbalintay kuma, ang may kari, ijen sagana na nga pagtangan nga wanto ni patay. Assorted group company. Apay nga assorted? Company nga ro, dadapay group na niya. Niya, madin niya. Company ratan. Apay nga assorted? Ada Santiago, ada Lidlida. Niya bay? Ada Salcido, Arnap, ada Bitbiday, nyabay, ada Kandod, iso nga sorted, kakabsat. From Canada, di may sa, okay tayon, mangagan kakabsat ti kantada. Sa punto tanu, Indonesian mo.
May nga sa lunsod kada tayo kakabsat, wan. At damat laiyeg tayon nga inani tayo. Amen. Napadasan tayo matla tinapanaganin, kakabsat. Bueno, datay lang amat maturog. Agsapsapol ti kwarta. Kakabsat, napintas ulitek, dahil kinantada tatay. Napintas ti adok kwarta na kakabsat. Ngem no ti kwartam kat adadtang aglatlati, kunana ronoten nanto, iti lasag mo. Kunana ti Santiago kay. Iso nga na adok kwartayo kakabsat, kamasapul kakabsat ko nga tumulong tayo ti trabaho ni Apo Diyo, saan? Amoyo, yak manen nga pagkabasulan da ito. Kuma. Tipaspaso nga din tayo nga sumaruno kakabsat. Dahil nga cashless society. Antay mausar ti kwarta. Iso nga ro nga isursuro da kadatay dahil ate nga card nga kwa. ATM dahil. Isursuro da kadatayo kakabsat nga mo tayo kuma winay palpalagip da kadatayo nga ti sumarsaruno nga bulbulan tawin kakabsat. Kunada, we cannot use our cash money. Nya, may isa daytoy, may kadua nga programa ti lubong kakabsat dahil masasao nga kayat da nga tenglen ti tao ti sangalubungan kakabsat. Ngauray pa, dagiti kwarta tayo kakabsat, iti cash money, society, antay nga mausar, sister, ani bagat kinyo. Dagiti ngamin ko, iso nga dagiti dadoma, nga ibagbagada nga agsasaw ak kakabsat, iti nga pudno, ket iso ti pangibananda kanya, di damang amin nga agsuksukimat. Ag-research kayo kakabsat, ibagak kada kayo. Iso nga datay 16 articles, ibagak kada kayo kakabsat. 16 articles nga naaramid idi June 26, 1985. Nga article kakabsat ti 666 dinawat di presidente tayo, ex-presidente tayo, kanda di maysa nga pangulo iti Mountain Province Mission. Amoy di 16 articles? One of the article kakabsat maysa kadagiti articles. Article 8, kunana, you cannot travel here or in abroad if you are not a member at 666. Iso nga kakabsat, ti kuma dati ngay nayon ti panagbiag tayo kakabsat, iso di kinantada, yegmot inanim, ayatin nga kakabsat. Damit lang na ani tayo. Anya dadi na ani. Dadi kararwa nga nayasidegtay iti sakaanan ni Apo Diyos kakabsat. Agtitinulong tayo ti trabaho ni Apo Diyos. Tapno malpas. Iso nga daytoy biyag ken Kristo kakabsat no apay nga pinalubusan ni Apo Diyos. Nga naaramid daytoy nga recording room. Tay suday ti laengen ti mabalintay nga ramiden kakabsat nga panakay pakaam mo ti damag ti panakay sa lakat. Ulitek Sister Roth. Di
Itay mabalinin ti apan mga kasabati rin nabi. Agyaman tayo, tanda ito'y kakabsat. Iso nga tayo, newly president tayo. So mo lang niya, dahil barbaro nga presidente tayo. Imay da dito'y, kahit kunada, nagpintas dati recording room niyo. Amen. Apay nga recording room niyo. Anda nga imbaga nga recording room mo. Apay nga amen. Da kayo, nagpaspasit dito'y, kukwatay amin dato. Apay nga kukwatay amin kagabsat. Apay, no, siyak tag programa dito'y, kasyak pa'y tag kanta. Siyak pa'y tag master control. Paan? Aga, mabalinak nga rod kagabsat. Iso nga dito'y, naipasadya dito'y, nga kukwatay amin. Kahit kung mga kablawan ni Sister Neri Gani, and Brother Fred Gani iji Hawaii, ni Sister Glory Agrisola ni Brother Pipito Agrisola, na imbagarabiyo dahi takakabsa. Dagiti grupo yun, data Switzerland, grupo dagiti taga Hawaii, Australia ay panguluan ti ayatek nga anak ni Alan, Florence ti Russia, Taiwan ni Saddam, ti pangalan na panay, palayaw na ay Saddam, Nelson. Kastamet dito'y Cavite City kagabsat, Cavite Imos, Cavite ni Jane, ken talong anak na kini Ronald. Na imbaga bigat yun nako. Intayon, adenggan ti kanta dagiti women's ministry from Candon.
Ada sa lunsod kakabsat. Namnamayan nyo matlangan na isurat ti libro ti biyag tinagan nyo. Amoyo kakabsat. Ti kaabda ni Apo Isos ti kasasantuan nga diso sister. Uk-ukraden na dagiti talong nga libro ijay. Rebribisaren na no dagiti nagnagan, dagiti agkunkuna nga Seventh-day Adventist kakabsat. Ket naisurat mo ila tinaganda di libro ti biyag. Amen, kunayo mo niya. Nganin pumanaw ni Apo Isos di kasasantuan nga diso kakabsat. Tapno may na alaanan nga itaeng ijinsagana na nga pagtaengan dagiti naisurat tinagnaganda iji libro ti biyag ijay langit. Sidrek, naisurat tinagan mo barok? Bless, naisurat tinagan mo? Amen. Kakabsat. Tawan to ti may kariji langit kakabsat. Nga saan nga naisurat tinagnaganda iji libro ti biyag. Iso nga nagimbag di kinantayo kakabsat palagip na kada tayo na manipo di inawat tayo ni Apo Isos akas personal ang manubot ken manangisalakan tayo na isuraten dagiti nagnagan tayo iji libro ti biyag. Amen? Magagantay pa iti maudi nga kanta iso nga ipaay ni Nico ayaten nga kakabsat. Inton sumangutay ijay pangukuan anyan apanagsen nay kada kiti mapukaw agsangit kaputan di mulangin baga ni Jesus di mulangin baga kanya ni Jesus nga isuti lawang inaldaw masabat na ang moment mapukawak di mo lang inbaga ni Jesus inton iwarnak tayo kadagiti tao damag panakaysan lakan
kita awan pun sajay. Tiyak kunakin ka, di mulain baga ni Jesus. Di mulain baga kanya ni Jesus nga isuti lawan. Inaldaw masabat na ang moment mapukawan. Di mulain baga ni Jesus. Nayon, di kinantada tatay, dajay, nga dajay? Iyeg mo't inanim. Kunana, ngam kasano nga mayig tayo, dagiti inani tayo, no di tayo mo't ibagbaga. Ya? Dagiti naganak kada tayo, sino ba? Dagiti gagayim tayo, kanayon, ya? Inaldaw, masabat na, kunana, amumet na pukawak niya, di mulain baga ni Jesus. Iso nga niyang arterami din tayo kabsat, masapol, nga ibaga tayo, di damag ni Kristo kakabsat, nanganganin umay. Amen! May dayaw ni Apo Diyos, intayon makipagkararag, kini Elder Sammy Bagner. Tumakder tayong kakabsat. Living feet to feet. Naindaklan, managayat, manangaasi unay nga Diyos, amami nga daka sa dilangit. Ibang atumi, maminsan manen, ti araraw mi, itinindaklan nga sa kaanan, ti trono ti grasyam, kit maipay, iti amin, nga dayaw kintanok, iti naindaklan nga nagan mo. Kasi ka, o Diyos, tinamarso, iti datoy nga lubong, natnag kami, gabo iti basol, nga magyaman kami, iti saan nga matukon nga asikin ayat mo. Ta sika tinagkari, babaeng kin Kristo, nga puming nga naibartay, jay kroskit na tayo, gabo iti basol, iti sang katawan. Kit inkarim, Apo, nga agsubli ka iti datoy nga lubong kin alamon nga isalakan nagiti aming nga namati kin nagmatalagkin ka kin nangrunang amin itinmon iti gunguna iti biyag nga agnanayon. Katagyaman kami, Apo, kadang iti nangiganmi nga kankanta nga panakaidaydayaw itinagan mo. Dawatin mi, Apo, iti pamindasyon mo, agbalin kadi nga kaslaarbis, daytoy, unulin nao iti parbangon nga agdisu, kadag iti nabanbanugan nga karkararwa. Kit kadag iti amin, nga gagayim kin kakabsat, nga nakaimatang iti datoy nga aldaw. Sapay la kadi, Apo, ti ipaay mo ti panakabindisyon. Tulungam ti tunggal may sa kada kami, lalo dito nga programa, Apo, kabayatan nga orayin mi detakrim nga agsublika, bindisyonan dito ket habang orayin na ka aramidin mi dagiti pagribingan mi, Apo, ket patsin mi launay nga dito nga naipasdek nga studio ket maaramat dito iti panaka iduraas iti nembag nga damag iti banghelyom. Dawatin mi ngod, Apo, iti tulong mo ti tunggal may sa kada kami. Amin nga kakabsat nga da nga magipaspaset kastamay iti aramatem nga mangidadaolo iti datoy ni Brother Galitis, Pastor Galitis. Ibaay mo tinananay nga bigsami pamindisyon kinsalunat panangagas mo kanagitian yaman nga maniknami nga kasami kasikan kin nang nangrunaan anayam tin espiritualan kadi nga panagbiag mi.
Tulungan na kamapong agmatmatalek, Apo. Aging ingga kadire ta karim. Asidigin ngay ay mo iti maikadwa. Ang yamang kamunay, iti panangdingmong ka na gito'y nga araraw, iti dati nga gundaway. Nalinawat mi na gito'y, tinagan ni Kristo Jesus nga Apo, kin manumbot mi. Amen. Ito'y nga naglipas, ay atin nga kakabsat, iti programa ni Apo Diyos, iti tangatang biyag ken Kristo. Naimbag, nga rabiyo amin, iti abroad, naimbag abigat yo amin, iti Pilipinas, ken amin, nga nakalukat, iti Facebook da, ken, di YouTube da, naimbag abigat yo, naimbag rabiyo amin. Tayag tayo magbarpada. Bye-bye!